Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinne, Ruáingar fuain fulic boinne, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Jun, 2024, cónibar. Duniya bórot asé de tamam Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón Arkanot soledde hálotor uore Ruáinga zatir nozoriya ki, Ruáinga zatir moksod báfa ki? Sirif hóbor fúni afsús gorónne, morodde ítarallá inna lillah forónne, afsús perecan ónne, ar óiya noóiya ódde yíanor ilzam ar zonoré doónne, nize sáf tagónne, yián zodi moksod óiye dé óile honó forók noforibóu, eddúr loi kafi, hók ada gorónor mazé kafi ói zaibói. Ruáinga bái boin beggúne ekkán hotá zorur yad rakíba. Onorá añára honíkka honó uán hoi fari né, añára Ruáinga zatiye endilla duk kiyólla faidde, ar añára Ruáinga zatir uore edún musibot perecani kiyólla aiyédde, wojá ki dé? Yián honó honíkka hoi fari né, óit fare 99 parsent maincé hoi nofari, óit fare wojá ekkán yiáno asé. Añára ziyán sóiyi buzír híyan sóiyi noó, ar ziyán golot buzír yían sóiyi. Motlob, tuñí aññí ziyán sóiyi buzír, óit fare yían sóiyi noónor wojá loi aijja tuáñr añár e hálot. Duniyar mazé ekkán hákikot dolil asé dé, ze manúicottú duk lage, manúic íbaye hómahá kessú gorí fare. Motlob, onorá añára Ruáinga zatir bútore eén uggúa manúic nái, zibar maa baf, bái boináin, egana gucthí, faijja aijja ar nizor koum zalem Mog bagi Mog zatir hátor mazé kotól noóde, zulúm nóhade héndilla, mogor yián honíkottú duk ehsas noó. Zodi duk lagitóu, aijja boóut kessú gorí faittám. Allah tabaraka wa taalaye Ruáinga zatire fírir mazé hádiya hísafe eén ekkán mouka muúntu aní diyé, ziyán mehénnotor zoriya hásil gorá foittóu bóliyaré honó Ruáinga zatir taakot nuaccíl. Yárbaade é mouka híyan ki dé? Onorá añára bec maincé nozaní, kessú maincé zanedde ítara huwát asé, mogor tuáñttú añáttu yekin nuaiyér. Yekin nuaibólla ar hodún koumi zalem gobdar ókkol somajor bútore góli roiyé, yíanoré uore etebar nogoríbolla ar ín nofúnibolla, nomanibólla lakó kucíc gorár roiyé. Duniyar mazé Allah tabaraka wa taalaye maincóre ekkán hádiya dedé, mouka fottí zonolla tokdir hísafe banai diyé, nosíb hísafe banai diyé, nosíb tokdiror zoriya mouka fade. Mogor hé mouka híanottú kamiyab ói faron nizor mehénnot. Motlob, fottí uggúa maincé hoó, Allaye fottí uggúa maincóre ekbar cañs, mouka zorur de. Kessú manúic kamiyab ó, kessú manúic noó. Yíaiyó e Ruáinga zatir azadir hókkor mouka Allaye 2024or mazé Ruáinga zatir muúntu aní diyé, mogor tuñí aññí ehóno buzí nofarír. Zendilla 9 Októbor 2016r mazé Arkanor zominor mazé Ruáinga zatir muúntu aníyaré diyé, yián ekkán nomuna hísafe diyé, mogor asól niyamot 2024or mazé gelde 4 mac 5 macor bútore aníyaré diyé, mogor ehóno tuñí aññí buzí nofarír ar kodoró nogorír. Ar zodi ebaror mazé nóde óile óit fare Ruáinga zatir muúntu e mouka, e niyamot yián ar hásil nóoibou. Kiyólla Allaye hoiyé dé, niyamotor kodor goillé niyamot barái dibou dé, niyamotor nakodori goillé asé dé híin foijjonto hári lofélaibou. Óit fare tuáñr añár nosíbor mazé yián aibóu dé. Niyamotor kessú nomuna ehón zahér hísafe dahá zadde éçe bútore aijja gelde 80 bosór lóti óiye dé Ruáinga zatir hókkor Arkanor azadir thála mari raikké dé Bormar zalem hókumote. Duniyar boro zalem hísafe mochóhur, ar tamam duniyai kessú gorí nofaredde éndilla uggúa gobdar. Aijja hé gobdare, hé zaleme tuñí Ruáinga zatir muúntu nizor hástire mithái diyé, yián óine noó, ek seken báfi soó. Yárbaade guñça Bormár tarikot, Arkanor tarikor mazé Bormár hókumote honíkollói nógoré dé héndilla ekkán ham tuáñr muúntu goríbolla bóliyaré moór diyé, mogor tuñí kodor nogorónor zoriya híyan hásil gorí nofarór. Yián Bormár hókumotor kosúri noó, yián tuñí Ruáinga zatir kosúri. Ar Bormár tarikor mazé hátiyar doijjé dé dhái, Panglong Conference 1948 baade lótiyaré dóijje de endilla dhai ókkol asé, lagatar militari loi, hókumot loi mukabela gorát asé. Aij foijjonto ói no fare de ekkán ham tuáñr sáñte ói faribar moór diyé, mogor tuñí kodor no gorónor zoriya hásil gorí no farór. Tuáñr hañsé selendar ón, Bormar takotwar bagir dhai ókkolor hañsé no de yían tuáñr hañsé kene óibo hoi tuñí yíanoré mamuli buzódde, Allattú yían honó hotá no. Allah tabarak wa taalaye keliyar gorí Kuran hádisot hoói diyé de, tuáñra zodi Allalla óiyo de óile Allah tuáñralla zorur ói zaibogói. Ar tuáñrar ducmon ókkolor zettór mukabela óibogói, zettór sazic óibogói, iín uggúa fiáñrar zoriya, uggúa mokhlukat cóñçottu cóñço, ibár zoriya ítarar dilor mazé endilla ekkán háibot, endilla ekkán dhor foida gorí dibou, ze ducmone tuáñr muúntu hástire mithái dibou, ziyánor tuñí gumanot foijjonto no bafó, héndilla ham Allaye zorur hókolla laráir moidanor mazé kurbani doiya ókkolor sáñte e niyamot iín Allaró gaibottú de de. Hétolla endilla zoruri októr mazé Ruáingga zatittú uár goríbolla kessú nái, ziyán gelde 80 bosór lotiyaré Ruáinggar elómdar buzóiya zanoiya ókkolé hoóat asé, waaki yián sóiyi, mogor kobi kobi endilla ekkán mouka aái táke de, fúic fori kural báñge, motolob tuáñr uggúa fattór ducmonolla ATM-or borabor, héndilla októ tuáñr añár matár uttú guzori zargói, mogor tuáñr añár gofelotir zoriya, tuáñr añár ducmoni tukobboror zoriya, buzí nofaronor zoriya aijja mouka iín beggúlun hátottú zargói. Ehónor októ ibá endilla októ de tuñí fottí baror mazé ducmonor muúntu, ducmonor matá façibólla fattór foonor, fattór maronor zorurot noó. Siríf tuáñr zubanor lehéjare bodoliyaré kessú hotá hoónor mazé fattórottú aró dhoóñr ATM boni zaitogói. Ehónor októ ibá endilla, motolob, ehón soledde duniyar douror mazé moroiyar honó kimot nái, moroiyar insáf honíkka node, moroiyar fúañti honíkka nái, beggúlun maroiyar fúañti, maredde íte insáf ó fa, maredde ítar fúañti duniyai yó asé, maroiyar age honíkka nái yó. Mouka yiáno tuáñr hátottú, añár hátottú niyoli zargói. Yárbaade arekkán siyasi hísafe ehónor duniyar mouka siríf 40-50 lak foijjonto baáre Ruáingga ókkolor asé, héttu bútottu siríf 10 lak, yárbaade homot 1 lak, yá homot 50,000, yá homot 10,000, yá homot 1,000, yá homot 100, yá homot 10 zon ekkattha ói Arkanor zominor bordarot zai, homos kom dil razi nái de eri, nizor wotonolla loçibólla, nizor wotonot zai faribólla, héddur himmot nái de eri, bordarottú zai faribó, bordarot zaiyaré siríf uggúa word hoónot, uggúa lofzó hoónor mazé ducmonor hanottú sukóttu dúañ táito, ar word híba ducmonor hanottú goilto de noó, demakottú dilottú goilto word híba. E Mog bagi, e Mog zati, tui zeén aññí yó héen, tor zeddúr Arkanot hók asé, yáttu aró bicí añár hók asé. Aijja loti ekzon Ruáingga tor hátor mazé, tor gulir mazé zodi mara giyé de óile, hailla binna ekzonor moutor fisóttu 10 lak Ruáinggar jowan ókkolé, 1 lak Ruáinggar jowan ókkolé, 50,000 Ruáinggar jowan ókkolé bonduk dóribou tor muhalofotor mazé. Kiyólla? Ruáingga zatir córafotor cídar faida boóut tulí félaiyós, ar ek sekend foijjonto nofaríbi. Ibá ordar ahéri lofzó hoói diyé de héen hoói, hoibár fúañti fúañti 10 minit baade asór dekíta tamam Ruáingga zatir taakotor, gairotor, wotonor muhabbotor, tuáñre militarir hókumote yó híyan hoódde, tuáñre ador gorí sáñt dedde noó, mojburot keñça gola baijjé de étolla hala bilair foót dóredde. Yián óilde tuáñr mouka. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.